Эмекен улуха туристтары угуер жекти керайылгалах улуз бир самай кыты сордоннак нахлегер. Индигер өрүс бахагар таян хытар тарын сиргер туристическай маршруттар ер соруктах тарахын болла. Манна Артур Старостин хыртта. Кыһыннар сеннары уллубат тарын муз дойдута орто балаган нэйлегеттен уонча биристе тэйчи сытар манна улуктоохтор һәм багардахтарын аая муз аннынан балыктыыллар сынньылаңнарын атаараллар агам састак улуктоох жон акырардактареттен бу сири берке диэн билеллер индигир бади бу хубутыгар тохтен бар кыргыз сороон дет сакалар эбеннер кыргыз тоондор бар ким сөө билиэ бастангыл бижену ну сакалар кыргыз антурундар Сас бачаларга ыымайын сагылыныта балык ыым кемегер чыңыкка хабар сүрүннән ике балык көрүңә сүрү уанна жырга үе өксөр. Балык бату туры. Намаран активный дават тавар батчы жүкүн. Айылга бир жикте керек үстүдүгөр улуктоох туризмы сайындарар кемкелле. Анан сеттерен өймөкөн улуһун жана сергеде эдердин эменнин биримитигер сөптү бэндерен улуустагы муз шоу түлгеден өрөкөтөгүлүлөк тектер эдилер. Спортивный мероприятие тенерабит. Кыңга көрүндөр бияга хөдө амыл токто демит аны аны хөргүтөри, аны чинчиери бу тан бастыкы экспериментальный Өтчәт жон хамаанданан кодылыгыга сүрүннән спорт кыңы көрүңнәрегәр көн көрүстүләр. Оны тахынан әне электрдән кәлбет түмсүйлі ғытчәт, маннык солтылақ тәрәхен чөл олығы кеңнік тарғыдар, дойдыларын тулалы рейгетін харыстан үлжі солжар тұхуттан үләне ұйтарға білімні ақтырын көрдөділәр. Әдір өтчәт атты манны спорт өтчә көқтақты күттәр. Менімен спорт спортсмен бұйын аңды манны көріқтілігі әді әтчім. Барды көрі әтчім көқтақты күләлілер. Ырақчы беттер. Тамын эмекен туризм хайдырын дугар үдәле ханада. Муз шоу тәрәһен сыылын сорыгын толыры сетте. Эһил бу тәрәһен республика тәһәмгәр ыытылдыра буланнанар. Онны өссө әлбәк ыл жеткәлеге тәрәһен султата өссөр дүйгә диен олуктоохтор һәрәлләре улыхан. Артур Старостин, Саха телевидениета, Эмекен улуга.